Чуваштат пәлдірне дұрық тұр бұл тада пәр жерлі пұржайышы күлтүрзіне туза елес қыдарды республика рирайын зінже херігеге процентытларақ. Шерулме алу 20 процент, ұжы жерде шедендеріне бақчайшы емеш херігвеже процентытлан. Пәдемішлі езен қыдарды зім ябық мар, шабақта тибе жандалыға бұла тубы шуджы ұты жыл ебедін лаштарзан сама жақны не балыртмалы. Тері Чуваш республикин ялғужалық министрі Сергей Артамонов. Ялғужалық производственче дұржаган зім көжал икшер загруыны билік және трактор дуянны. Көбілдер ебедін лаштарзан иге Хутнумайрах. Шан бегех анлы уйгерде херахтохр комбайн вырмаеш не хучынна. Көпілдер хибидан лаштарзан пәрры журы нумайрах. Падимашли езен егебінде жерін бірмішулда, пинде утмолулды ялғужалық техники не шенетме, тәрлі хадерзим дуянма вайхал жидерін аграризем. Егебінде жерім дваты мүшулдаліне техника хуваджи шералы лажа вае бедан лашмала, халя хиша кадарду шер жерін билляк. Пачалық бұл жығыбе анлы ұзығырны балырат, тері республикари ялғужалық министрі Сергей Артамонов. Аграризіне бұл жастеллевбе күжалық ұсынаран 5 миллиард тенге шүру ұтла ойырны. Шав жұтра ялғужалық производствінде дұржаған зіне 2 миллиард ұлчыр миллион тенге. Вылық чарлық комплексі зіне тұва ған зіне, мұйрағалы жұлдыра вылық вали абачи мүштуяна ған зіне кәже хукша күжар забареш. Көй дывай бір тімлі хредудат портері ялғужалық министрі Сергей Артамонов. Республика Гларумвали, Регина Кубайкина, Павел Иритко. Редактор